Bah, horas ito. Bah, horas ito. Horas ito, horas ito. Horas. Isi, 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 ito. Aduh. Apalagi ito. Songon na ro ito ni, songon na segar ito, ah, ito. Segar ma tong da ito. I ma da ito. Naeng mangoli berem siangkangan i. Jadi rencana nami ito dua manang tolu minggu nai naeng ro ma jo hami tu jabu ni tulangna manjalo tangiang. Bah, age mauliate ma Tuhan. Naeng ro hape rongkap ni berengki ate. Bah, nuli ma ito, molo songon i ito. Olo, olo. Molo naeng ro hamu manjalo tangiang songon tu tulangna songon i rupani. I do ito, ibaen na pala roa maksudhu kan. Asa paboa, i dia, i dia. Lagi di ladang dope ito. Oh, i ladang muda dope. Oh, i ma, songon i ma asa paboa ito do tu ida. Asa tong diundang angka dongan tubumuna na lain songon i. Alana tuson do annon hami ro ito. Asa baen hamu persiapanmuna, i do maksudhu ibaen na pala roa tuson. Tuson hamu ro? I do ito. Ison tabaen acara naeng mangido tangiang. Olo. Bere ala naeng mangolu. Olo. Mangoli. Olo ito. Ai songon on ma ito bah. Boha ito? Au nang ma tuson hamu ro ito. Jadi ni ro hami ro ito. Ndang na so las rohangku ito, ndang na so jalo ito. Tu anggingkam ma hamu. Tu itom na di aha i. Na di Laguboti i tusi ma hamu laho ito. Ba ndang suman songon i ito. Ito na sian Laguboti an do ro tuson. Ndang suman i, ndang dia dalan ni gabe parjolo tu ito an. Anggo dos do roha ito, songon on do ito. Kan dibereng ito do songon dia keadaan nami ito. Bereng hamu ma jabu nami songon dia ni. Marlante papan do sebagi, sebagi marlante tano. Hape sementara ito, jabu ni an ito ma an. Bagak do gedung, markeramik, denggan do marasbes. Jadi maksudhu kan, boha masa songon na uli berengon ni angka jolma annon ulaon i. Ajar-ajar songon dia do ajaranmuna on ito? Au i ma jolo tu hamu ito, ndang na manolak au ito. Las ia do rohangku songon i ito. Alai ma ibereng hamu do keadaan nami songon dia kan. Na rimpu hamu do ito nuaeng. Ala songon on ma jo keadaanmuna, ndang dianggap beremuna i hamu tulangna. Manang ndang huanggap hamu hula-hulangku. Sala do hamu isi ito. Aturanna ito, ndang jujuanmu au san. Tuson do, na uli ito, ingkon i do tong dohonon ni ito. Alai toho ma ito, au siangkangan. Alai kan molo tabereng ito sian parhepengon ningon ma. Ai nanggo kipas nami ito so adong. Ai nanggo tikar nami pe so adong ito. Boha ma anggo i do dohononmu ito, ndang adong kipas nami, ndang adong tikar nami. Huboan hami pe denggan ito. Huboan hami pe. Boanonmu sude sian jabumu. Huboan hami pe lengkap sian jabunta ito. Ndang pola boha i. Anggo i do arsak ni roha ni ito. Ndang tung na gabe laho hami langsung hu Laguboti an. Daong ito. Ingkon ito na sian Laguboti an do ro tuson. Ingkon songon i do tong. Ingkon hormatanna do ito sebagai ito siangkangan. Unang gabe dipatutoru ito derajat ni ito. Ingkon songon i do na mangolu on ito. Toho ma nian ito. Na uli do didok hamu ni songon i. Alai ma ito. Nga hudokkon. So tung gabe maila ma annon na naeng parumaenmi ito, i ma na naeng gabe borungki, calon parumaenmi, dibereng, bah, ai songon on do hape jabu ni tulangna na rohana annon, songon on do hape jabu ni bapakkon na rohana, i do na jaga ito, las ia do rohangku ito, nunga ro rongkap ni aha i, berengki, naeng mangoli imana, las ia do tong rohangku di haroromu on dipaboa hamu songon i, alai ma ito, sandok i ma ito. Tu Laguboti ma hamu. Tusi pe au ro. Ambo tusi husungkun-sungkun pe ro ito. I jabu ni ito ma siampudan ma tabaen ito. Ai so ro manang na di hami ito. Amang tahe ito bah. Jadi ala mamora ito an. Intor tusi ma dohononku. Ala pogos hamu ndang dohononku be tu hamu. Ndang songon i ito na marhula-hula marboru on. Ai marsingkat soreng do ito na mangolu on. Anggo ala ni arta do dohonon ni ito. Boasa pola tu ito paboaonku. Ba nanggo laho hian au langsung tu jabu ni ito na i Parlaguboti an. Ala disi nga lengkap sude. Alai ndang ito. Molo au ndang ala ni arta na marhula-hula on ito. Huargai hamu. Hamu do siangkangan. I do ito. Anggo ala ni kipas do imu dohot tikkarmu dohot piringmu ndang adong. Huboan i sian jabu nami an. Tor pola au ro i. Asa denggan ulaonta i. Asa las roha ni beremuna ito. Jadi hamu pe unek berengon ni halak. Jadi iba pe di hahalak, diparsangapi do hape hula-hulana i. Nang pe so adong diha-dihana, inna. Toe ma tong molo songon i tong. Na uli ma molo songon i. Alana na binereng na deba na jolma di luar an molo tarsongon na pogos keluargana i hera na so dianggap do. Gabe hera merasa do songon i ito. Hape ndang songon i pe baen hamu. Toho ma tutu au nidok hamu na ito. Hamu marhulahula songon on hape ndang masalah arta. Sarupa do be hamu, na pogos na mora, molo pas parhundulna i, batu na pogos i pe na pasahatonmu do. Boru ni raja do hita ito. Diajari natuatuanta do hita na uju i mulai menet Dalihan Na Tolu i. Ai nga dia tusi ito be ra i Dalihan Na Tolu i, kan ndang pola hupatorang tu ito. Toe ma molo songon i ito. Las ma rohangku manjalo molo songon i. I do, tor songon i do dohonon ni ito. Ro ma hamu denggan, paboa hamu ma annon hira-hira 2 minggu, 3 minggu nai tanggal piga pastina, asa mangarade hami songon i ito. Olo ito. Unang pola hang roham. Holan paradehon inganan on pe ito. Baen hamu ma na denggan tu hombar tusi. Tenang ma ito. Ndang baenonku ho ito loja ito. Olo ito. Na, songon on muse ito. Paboa ma tu ito na parlagu botik i. Ito ma jo manelepon ninna adong songon-songon on ninna ito. Olo, olo. Alai nang pe songon i telepononku do annon ito i muse. Laho ma jo ito. Olo, olo. Sahat tabe ku tu eda. Olo, olo. Ai gurang dope si kasi urusan on ito. Nge tusi ito be angka naeng marpesta da. Olo, olo. Olo, ito. Pasahat tabe ku tu eda da. Olo, ito, olo.